Ntawm no yog txiv Phaj Tsoom thiab txiv Txawj Tsab nkawd los ntawm kuv txiv peb ntawm no, ntawm tsev Maum Pheej no na. Ces hnub no txiv Phaj Tsoom nkawd ho los saib kuv txiv thiab los saib qub zej qub zog rau ntawm no. Ces lub sij hawm no peb tab tom yuav tawm mus rau pob tim txiv Zoov Nruas, ces ho mus saib txiv Zoov Nruas thiab yuav mus pob pem txiv Zoov Nruas pas ntses mus noj ntses thiab noj txiv qaum maj kiab no na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg cov neej cov tsav sawv daws, peb sawv daws los saib qub zej qub zog yim Maum Pheej thiab nrog peb mus noj txiv maj kiab ua ke na. Cov laus, cov phaum laus ces tshuav cov niam cov txiv no na. Cov nyob sab ub nyob sab tim no los ib yam nkaus, tshuav kuv txiv thiab txiv Zoov Nruas thiab lawv ob peb tug ua niam ua txiv lawm xwb, cov laus yeej tsis tshuav tsawg leej tsawg tus lawm. No peb yuav tawm pais. Kuv hais tias yog yuav hais lus siab nej cov me nyuam, nej txhob xav li cas yog. Nyob li koj txiv thiab Ntxoov Nruas thiab Hlob Nyiaj Tsab thiab peb cov no ces peb yog ib phaum li yog. Ces peb sib tham ces peb sib tham peb txoj kev kwv kev tij sib nco. Ho ntawm nej cov me nyuam mas yuav los no nej tham mas ho yog tham lwm yam, tham lwm tub lwm kiv, lwm kev noj kev haus, kev khwv noj khwv haus lub caij no. Tham peb cov laus no peb cov laus peb ho tham peb ib yam thiab. No los saib kuv txiv rau ntawm kuv txiv lub tsev nyob rau Him Maum Pheej na. Ces kuv txiv kuj zoo siab thiab, tej kwv tij ib txhia ib txhis nyob ua ke, phooj ywg koom zos sib ncaim ntev ntev. Hnub no npaj tau ib hwj cawv tsau tshuaj, cawv tsau tshuaj tshuaj txiv neej. Ib txwm siv zoo tiag tiag li ntag, yog yav yus hluas 50 tawm xyoo no ces koj haus ces yeej tsis xav kom poj niam ncaim yus na, xav kom poj niam nyob nrog yus txhua txhua hmo na. Tso tseg zuj zus li, tshuaj tsis pab yus li. Xav tias ntsis cov tshuaj tsis muaj nqis lawm, cov tshuaj tsis zoo los ua cas. Hom tshuaj hom qub cas haus tsis muaj nqis dab tsi rau yus li. Koj puas haus tau tsab ne? Haus tau haus thiab, pab haus thiab. Tshuaj mas cawv, cawv dawb xwb mas tsis txhob muab ua haus ua dog dig, tej tus muab phab nyaj haus tsis tau. Tab sis cov no muab tshuaj haus. Neeg tas zuj zus los tsab los phab laus. Peb los xwb, peb los pem koj pem nej xwb. Cawv tshuaj. Los txog koj ua tij tseem muab cawv peb haus peb ua tsaug na. Zoo siab koj los ntsib kuv, kuv cov tab tom tsau cov cawv tsau tshuaj no. Cov cawv no kuj yog muab txiv koob nqeeb ua. Txiv koob nqeeb ua tshov tsau tshuaj thiab no mas tsis yog cawv tham ma das li lawm. Tsis ntshai, yus lub zog tseem khov kho thiab. Yog yus lub luab dej luab cawv no kuv tsis tshua luab thiab, tab sis haus raws txoj txheem lub rooj. Haus raws lub txheem saum lub rooj no ces kuv tseem haus haus thiab. Haus raws txheem txheem xwb, ua ntsej ua muag, ntsej ua muag, hab xam kiaj, hab xam kiaj ntawm sawv daws rooj noj rooj haus. Kuv haus thiab, nws tau cev rau tshuaj no ces kuv haus cev rau tshuaj no ces tej hnub ces yeej ib tag kis haus ib nyuag pas, ib nyuag khob ib nyuag khob no. Peb haus thiab. Yog li kom haus ntau ntau, yus haus tau tau ntau tsis haus li no. Kuv piav los dab cov tshuaj no mas yog koj haus li tsam no, yog tias yus lub zog txiv neej yog yuav tuaj ces nce chaw pw kiag hnov nti ntag na. Kuv hais tsis zais no na, kuv yeej haus kuv paub lawm na. Kuv thiaj tias thaum uas hluas nyob li hluas li ham li cov no mas yeej ncaj hais tias tsis tshua xav pub haus, tsis tshua xav pub haus, haus ib tsam tsis hlub poj niam tsam mus hlub hluas nkauj, thiaj tswj tsis tus, tswj tsis tus ces ho mus lwm yam li. Cov no lawv tsis pub cov hluas haus, cov hluas ces lawv cia tsam hwj xwm tsis tau tus kheej. Tseem tsaus tshuaj, tsaus tshuaj tiag tiag, tshuaj yog tshuaj tiag tiag na. Leej twg xav haus tshuaj, tshuaj cawv, tshuaj txiv neej muaj zog, ces tuaj ntawm kuv txiv lawm, nyob rau lub zos Hib Npum Pheej no, tuaj haus peb pas xwb ces tsaus ntuj ib tsam ces yeej tshawb ub tshawb no li ntag no. Hnub no peb los mus saib txiv ntxoov nruas pem pem vaj txiv Mam Kiab no na, no yog txiv ntxoov nruas tus tub yau na. Yog txiv Txawj Tsab na. Hnub no peb los mus noj txiv Mam Kiab noj ntses pem txiv ntxoov nruas, los saib txiv ntxoov nruas na. Muaj cov kwv cov tij, cov niam cov txiv los tim ub los thiab. Cov niam cov txiv no tsawg leej tsawg tus lawm na. Ntev ntev mam rov qab los, sawv daws los sib ntsib sib pom. Tab sis los qeeb ces lawv tso ua ntej os. Txiv nruas nyob sab tid. Txiv nruas na, nquag tshaj plaws nyob rawv ntawm lub luag liaj luag teb, kho tej ntswg pas ntses no tsis tau so li. Cov txiv no mas lawv cov nquag tshaj plaws li. Yog Neeb cov tub los? Neeb tus tub los? Kom yog tuaj ntaus ntses los? Tab tom ntaus ntses, lub pas ntses no muaj ob lub peb lub lawm, tab sis muab cov sab pem toj ntaus tso tag lawm. Ces hnub no txiv Paj Txooj nkawd los ces yuav ntaus kom tau seb tau tsawg tus rau nkawd noj thiab no na. Cov niam cov txiv lawv kuj xav noj zaub noj mov noj ntses ua ke ntawm txiv nruas no ces txiv Paj Txooj nkawd los thiab sawv daws los noj ib pluag mov ua ke rau ntawm no, noj ntses ua ke, noj txiv Mam Kiab ua ke rau ntawm no. Tuaj noj pem hav ntses, hav pas ntses, pas dej no xwb kuj yog ib yam tham mas xaj na. Noj noj hauv tsev lawm, noj noj puag nram teb chaws vam vam meej xwb, los noj tej no thiaj li qab na. Cov pas ntses sab pem no muab tso tag lawm, tso muag tag thaum piv maij ntawd lawm no na. Hnub vas thib 1 no ces muab tso tag ces cov ntses nyob rau hauv no muab muag tag thiab tso rau neeg tuaj noj tas lawm na, tshuav lub sab nram no xwb. Tseem tab tom ntaus ib pliag no seb laij tsawg tus na. Qhov ncauj tseem tuav rawv ib co ntses ntawm no na. Khwv kawg kiag lawm. Laib ib qab hnab no na, tam no. Tuaj ntaus ntses, ntaus ntses ntawm txiv Ntxoov Ruas lub pas ntses na. Cov kwv cov tij leej twg los saib ub los los, los saib txiv Ntxoov lawv cov niam cov txiv nyob rau ntawm no na, tuaj nrog noj ntses noj txiv mas kiab rau ntawm no. Zoo siab txais tos txhua leej txhua tus na. Tuav rawv nws qhov ncauj. Lub qhov ncauj los tsis tau so, ob sab tes kuj tsis tau so li. Tshuav koj thiab tshuav hlob na, thiab tshuav hlob Nyiaj Tsab xwb. Tsis muaj tsawg xyoo ua kwv tij nyob los sawv daws yuav los zaum tham thiab. Los nrog txiv Ntxoov Ruas nkawd thiab niam ntxawm nkawd noj txiv mas kiab pem vaj txiv mas kiab na. Hnub no txiv Pov Txoos thiab txiv Txawj Tsab thiab kuv txiv thiab txiv Ntxoov Ruas lawm na. Cov niam cov txiv hnub no los sib ntsib zaum rooj ntawm no noj txiv mas kiab ua ke ib pliag yuav noj ntses thiab. Sib ntsib ua kev zoo siab, sib ntsib xwb, tej kev noj kev haus no ces tsis luaj twg muaj. Tsis muaj tsawg xyoo ua kwv tij nyob lawm, ib xyoo los ib ob xyoo los sib ntsib. Hnub no noj mov ntawm hav txiv mas kiab na, hnub no yog cov niam cov txiv xws li txiv Ntxoov Ruas, kuv txiv, txiv Txawj Tsab, txiv Pov Txoos. Xyoo no yog ib xyoos zoo, cov niam cov txiv sawv daws tau los zaum ua ke noj mov ua ke pem hav zoov hav ntoo hav txiv mas kiab, zoo siab tshaj. Liaj ua teb lawm, noj su nrog peb noj su, noj ntxim mob ntxim ntsaj ntxim xaiv ntxim lus ntxim qhov yaj qhov ywg, sub dub sub doog, pov hwm pov yam peb ua tau noj tau. Hnub no muaj txiv mas kiab thiab muaj ntses thiab na, txiv Ntxoov Ruas nkawd kuj npaj tau ib co ntses rau no cov kwv cov tij sawv daws tuaj zaum noj ua kev sib hlub. Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 1 hli ntuj xyoo 2020 na. No cov niam cov txiv sawv daws noj mov ua ke, noj mov tham mas xaj nyob rau pem hav txiv mas kiab na. Leej twg los xav tuaj noj txiv mas kiab, tuaj noj ntses, tuaj noj mov, haus dej haus cawv ua si lom zem los tuaj na, zoo siab txais tos txhua leej txhua tus. Lawv yuav txais yus. Li no na, thaum nws tsis tau muaj mas xis mas nws thiaj yog uas neeg nraud xwb, nws muaj mas xis nws rau hauv no lawm, cas nws muaj xis. Hnub no tuaj noj txiv, tuaj noj ntses, tuaj saib txiv Ntxoov Nruas, saib kwv saib tij rau ntawm hav Txiv Mam Kiab ntawm no. Peb kuj noj mov ib pluag ua kwv ua tij ua txiv ua tub ua ke zaum noj mov ua ke rau ntawm no. Ces yuav rov qab na, txiv Paj Txoos nkawd yuav rov qab ces peb los li no xwb, tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab. Lwm niaj lwm zaus mam rov qab tuaj dua thiab na, cov kwv cov tij leej twg tuaj leej twg los tim ub los, los ho los saib txiv Ntxoov Nruas thiab saib cov kwv cov tij rau tim qub zej qub zog Hiav Mus Pheej tim no thiab. Tim no muaj ntau yam Txiv Mam Kiab nyob rau lub sij hawm 12 hlis ntuj no. Txiv Mam Kiab tab tom txi siav siav daj vog. Tsis tas li ntawd kuj tseem muaj pas ntses, muaj ntses noj, ci ntses noj lom zem nyob rau tim no thiab. Sawv daws los los kuj los saib kwv saib tij, tshuav cov kwv cov tij nyob rau tim no thiab na. Neeg ces peb tsis mus pub pem Nab Nws pem, peb tsis mus si pem no peb mam los. Ua li mas hlob, deb deb thiab yog xav mus los ho mus, tsis mus no los ua si rov qab txog nyob mus thiab mas. Peb mus los yeej kom ib los lub lus fais me me. Ua li ntawd, mus los na hlob na. Pais lawm. Tsam no twb sij hawm 3 moos kiag lawm. Nkawd cov neeg nyob hauv no. Nws los hauv, koj yeej tso hauv los. Ntawm no yog nram qab dej, dej Naj Nyeej los dej Naj Nyeej na. Ntawm no nyob rau nram qab choj uas Maiv Rhiab poob yog nyob rau hauv no kiag. Tam sim no Suav kuj muab nrau ua khaj fais fab Naj Nyeej plaub, Naj Nyeej plaub rau ntawm no na. Qhov dej txawm txawm ntxhee ntawm no puag thaum yog tuam ib tug choj rau hla tid hla tid lub sij hawm dej me. Qhov no yog qhov chaw puag thaum yav tag los uas Maiv Rhiab poob yog nyob rau ntawm cheeb tsam ntawm no. Ntawm no yog nram qab choj, tam sim no lawv ua ib tug choj hla mus rau sab tid mus mus los los rau ntawm qab choj ntawm ntug dej Naj Nyeej ntawm no na. Sab pem no yog sab pem lub khaj fais fab Naj Nyeej plaub, lawv tseem tua sab tid sab tid, lawv tsis tau thais tus dej. Sab pem no yog qhov chaw lawv zaum pob zeb, qhov chaw lawv ntaus pob zeb zaum pob zeb los ua tus nab khaj nyob rau ntawm no na. Sawv daws saib ntawm no yog lub nab khaj khaj fais fab Naj Nyeej plaub, lub sij hawm tsis tau thais dej teev dej zoo li no na. Lwm hnub lawv thaiv dej kiag tsis pub dej ntws los sab nram no lawm ho zoo li cas thiab. Thaum lawv ua tiav, tiav hlo lawm ho zoo li cas peb sawv daws mam saib ua ntu zus lawm yav tom ntej na. Lub xyoo no yog xyoo thib peb na, xyoo 2020, hnub no yog hnub vas thib 14 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 na. Tam sim no lawv kuj tseem ua yog xyoo thib peb kuj zoo li no xwb, tshuav ob xyoos peb xyoos ntxiv lawv ua kom tiav hlo. Yog li no sawv daws mam soj qab saib mus ntxiv seb lub khaj fais fab Naj Nyeej plaub nyob rau ntawm ntug dej peb lub zos Hi Mus Pheej ntawm no ho zoo li cas. Thaum lawv tauv dej teev dej, dej ho yuav siab npaum li cas sawv daws ho soj qab saib txuas mus ntxiv. Xub Zeb cov pob zeb no lawv thauj puag sab pem los lawm. Lawv thauj pem Nab Kheb pem los ua no. Ntawm no yog nram qab khaj na, cov tsheb los yeej tseem ua hauj lwm tas zog li no. Cov tsheb kaum av los yeej ua tas zog, nruab hnub hmo ntuj los yeej ua hauj lwm tsis so na. No yog khaj fais fab Naj Nyuj Plaub, lub sij hawm ua tsis tau tiav yog zoo li no nyob rau nram qab khaj. Tsis ntev tom ntej no lawv ua tiav hlo lawv yuav kaw tus dej Naj Nyuj no tsis pub ntws li lawm. Ces peb sawv daws mam saib seb cov tha mab xaj tej ntawm no dej yuav puv tuaj txij li cas, ho yuav zoo nkauj npaum li cas na. Ces qhov nej pom ntawm no lawv kuj ua sab tid los mus xwb, lawv tseem ua sab tid tsis tau tiav. Thaum twg ua ib sab tiav ces lawv tso dej los rau ib sab. Ces sab tim no lawv tab tom ua yuav tiav, lawv tso dej los rau sab tim sab laug sab tom no. Peb sawv daws mam soj qab saib seb thaum lawv ua tiav ho yuav siab npaum cas thiab dej yuav puv siab npaum li cas tuaj mus. Ntawm no yog cov Suav tuaj mus ua na, nyob rau xyoo 2020 no na, twb ua tau peb xyoos nyob rau xyoo no lawm. Nram no yog lub chaw zom pob zeb zom xuab zeb xwb, thauj pob zeb coj los zom rau nram no. Puag saum tsob vaj khaum saum no yog ib qho chaw tshum view los yog qhov chaw tuaj nroj ncig nyob rau saum no. Nyob saum no pom tag nrho nyob rau lub qab khaj thiab qaum khaj tib si nyob rau tus khaj Naj Nyuj Plaub no. Qhov chaw no yog ib qhov chaw nuam yaj los yog hais tias chaw ntoj ncig saib khaj fais fab Naj Nyuj Plaub nyob rau ntawm no. Nyob puag saum tsob vaj khaum saum no na, qhov chaw saum no kuj zoo tuaj ncig ua si kawg nkaus thiab. No yog lub cav zaum pob zeb, lub cav no lub cav zaum pob zeb uas yuav ua tus khaj fais fab Naj Nyuj Plaub no ntag.